Apay akastoy ti biyaga. Agururutap ti barikot. Apay nga ore niya ti aramidak. Yak makasapul ti solusyon. Apay nga nagsipnget ti aglawlaw para kaniyak. Paano nga ta nga sumingising ti init. Tapno lumawag kumamit ti dana at altanon tunek. Tapno lumawag ti lubong. Apay anaatap kaniyak tinapintas agasan. Awan met amok. Ngem apay ama ilidlid dingak. Apay. Napno iti lubong iti parikot. Agluplupyas met iti solusyon na. Tunggalwa amanakanak, adda ipus na apagaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno abannawan. Ket iti tunggal pan na kay dugmama, nutanga din tayo iti langit, adda lata na bisket atakyaga, akada tayo, ket mangbata. Dagiti tito, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga inpatulod, tinagpailingad itinagan nga Helen at tagalaon yon. Ket iti agdama, adda itan iti abron. Intay nga roden rugyan abasaen ti surat ni Helen. Dear Manong Jo, naimbag nga oras mo. Ilingad naklatan itinagan nga Helen at tagalaon yon Manong. Siya iti inauna kada kami nga agkagabsat Manong. Puro kami amin a babae. Ngam siya ket adahap-hap na wenno lakyen Manong. Ada na kursunadaak a babae Manong ngam saan dakmet nga kayat. Taagbada kami kano nga babae. Manong ubingak pay lang idi, ket lalakin itiriknak. Ditoyen Manong arugyakon itiag salaysaya.